Nā, 15 tau a Nanaia Mahuta i roto i te Whare Pāremata i raro i te maru o te Rōpū Tōrangapū o Reipa. Kei te tū anō a ia mō te rohe o Hauraki, Waikato, nō reira Nanaia tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa, nā te aha koe i pīrangi ai ki te whakataetae anō i te tūru o Hauraki, Waikato? 15 tau hoki koe e māngai ana mō reira, kāre anō kia pau te hau? Kāre anō, ka nui te whawhai kei roto i au, ā, he nākau nui ki tōku rohe, a Hauraki Waikato, he maha ngā kaupapa kei runga, kei mua i te aroaro, ā, kāre anō i tutuki. Pēnei te aha, he aha ngā kaupapa? Ā, pērā ki a Hauraki, kāre anō i mutu ā rātou kerēme, i tutuki pai tērā āhuatanga. Ā, mēnā ka titiro ake ki te taha umanga, ā, he mahi tonu e pā ana ki tērā, e pā ana ki ā tātou nei rangatahi hoki. Ko taku tino hiahia, kia taea e rātou ki ā rātou tino taumata i raro i te mātauranga, ā, kia anga whakamua. I rongo koe i ngā kōrero a Kīngi Taurua rāua ko Maru Haere Muri Stirling i mua tata ake nei e pā ana ki tā koutou kaupapa whakapiki i te penihana kaumātua, He aha te take e tautoko ake nei koe i tērā hiahia o tō rōpū? Ehara tēnei he kaupapa mō ngā kaumātua o nāianei, Scotty, ā, mō ngā kaumātua atu i te tau 57. He kaupapa tēnei mō tāua. Ahau. Mō ā tāua rēanga, āe. Ā, nō reira, ki, ki, ki ahau nei, mena e hiahia ana tātou ki te whiwhi tētehi penihana i te wā ka, ka pakeke haere, ā, tāua, ā, me aro ā tātou nei whakaaro ki tēnei, ā, kaupapa a Reipa, ā, kia toha ngā pūtea, ā, mō ngā tau kei te heke mai. Ki ahau nei, ko taku hiahia, kei te ora pai tāua, ki te tae atu ki te tau whitu, 67, kia, ki te whiwhi tērā o ngā penihana. Engari ko ngā tatauranga e mea ana, e kore pea tāua e ora ake tae noa atu ki te tau 60. Ā, kao, kao. E, e ai ki ngā tatauranga, ā, kei te, kei te haere pai te oranga o Ngai Māori. Nē. O tāua. Ki te au i a koe e omaoma haere, haere ki te whare kore tinana, koina te āhua o, o ā tāua nei reanga. Ā, kua kitea tāua ngā āhuatanga kei waenganui i te whānau, te mate hukahuka, ērā o ngā momo āhuatanga, ana, kua huri ā tātou nei kanohi ki te ara, kāre tātou e hehe ana ki, ki te whai i taua huarahi. Ā, ki ō tātou nei, ā, ki, ki tāku nei, ā, kia whakaora au, Ā, i ērā o ngā hiahia ki te kite ngā painga i roto i taku tamaiti hoki. Me kōrero tāua mō te kaipuke Rina me tō rohe, Hauraki Waikato. Ka pea, ka pā pēhea, ka pēhea rānei tō iwi o roto o Hauraki Waikato i te rarunga o taua waka, hei roto i tēnei raumati nei? Kāre rātou e tino hiahia te kite te te rere haere o ngā hinu ki te rohe o Hauraki. Ka noho tahi a Hauraki ki te taha o ngā kaunihera ā-rohe. Ko ā rātou nei tono atu ki a rātou kia noho tahi ki te whakamahere me me kī, ki te noho tahi ki te whakaritea nā āhuatanga mō ngā mahi pēnā ki te whakatikatika te te ā tātou tātahi. Ana, kua haere ētehi o ngā whānau ki te taha o Tauranga Moana ki te awhi i a rātou, kei te pērā tonu te haere. Ana, hoki mai ki te āhuatanga mena ka rere iho nei nā hinu ki ki a mātou nei, kei reira nā hāpori kei waenganui i te rohe o Hauraki Waikato te whakatikatika. I roto i te wā tino poto noa iho nei pea ō whakaaro ki te hunga e whakataetae ana ki a koe i roto i te tūru o Hauraki Waikato? Oh, well, kua kitea te āhua a Angeline, kua āhua pekepeke ia i ngā, ngā pāti, i tīmata mai ia i te pāti Mana Motuhake, ka haere ki te pāti a Mana Māori ana, heke iho ki a te pāti Māori ana, kua huri mai ki te pāti a Mana. Kua mōhiotia tātou koinā tana āhua. Ā, ki tērā atu o ngā tāngata kāre au e tino mōhio ia. Nanaia Mahuta, tēnā rā koe, ngā mihi nui ki a koe, kua rangatira katoa mātou i a koe i tō taenga mai i te ahiahi nei, kia ora rā koe.